Ah, wow, wonder shall never end. You know, so when I see that video wey dem show, wey una presido dey for UK, be like person wey dey do giraffe for exam. Ah, she say, ah, ah, which kind picture be that one? How presido go go stay for back, come dey, you know, long stretch neck, make you see wetin dey happen. Until I come see say many people, you know, as dem dey share am, come be dey say, ah, ah, e be like say na true. Omo. See, hey, Buhari, oh, Buhari, Ajala travel. Hey, vlogger and blogger. He wan use every opportunity wey remain for these days wey he go comot for office, say make him just dey, make him sha get all the thing. Because you know say as soon as he comot for office, nobody go dey buy am. E go be like shirt wey dem carry come market. Nobody go dey look am. So he wan stretch everything, make he make sure say he don get everything wey dey inside there, get am. Who come dey call na, eh? Now wey I dey do this video now, na him person dey call. Anyway, the guy dey sleep, abeg. No, na someone dey call my husband. He don sleep, night don reach. Anyway, as I dey talk, na presido just do like person wey dey do longer neck, wey dey giraffe. You know, so that kind thing wey person no read for exam, come dey look for how e go steal answer from the person wey dey front, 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 wey dey read. Ah, omo, na wow. Anyway, sha. Anyway, sha, Nigeria go better. Ah, embarrassment upon embarrassment. We don tire for the embarrassment. That kind thing, man, say Buhari no fit send person. Na by force say you go go there. When you go there, see say you see, you no go house. Must you be there? Then, na wetin he come office come do be that, sha. Say they do am. Hey, Nigeria wan enter one embarrassment to the other. God forbid. That our mandate, by the grace of God, we go get am back.